Party Leader, manm Komite Egzekitif, ser manm e siporter SNP. Mwan, konman en zenn, mon anvi grandi dan en pei ki stab, kot presyon lavi pa destabiliz fanmir, kot nou pa zis koz lo lademokrasi, me nou met li an aksyon. Kot viktimizasyon politik pa en size ki anpes nou bouz devan. Kot security clearance pa anpes nou be what we want to be. Kot afilyasyon mon paran pa vin premye lobstak dan nou lavi. Kot birokrasi pa ganny mete dan tou demars ki nou fer. An dot mo, konman en zenn, mon anvi viv lib, dan en pei lib. E mon lib pour mwan fer mon swa dan mon lavi avek gidans mon paran, e non pa tou sa ki mon sey fer i bezwen annan en laspe politik avek. Nou anvi grandi avek en bon ledikasyon, garanti en travay ki koresponn selon nou abilite, e sa donn nou sans dan lavenir ki nou osi a kapab konmans prepar nou pran responsabilite en fanmir. Nou pa anvi ganny kontrole par lotorite. Nou anvi en gouvernman ki a vin fasilitater pour nou, me pa enn ki ser nou. Nou pa anvi zis partaz nou rev, me nou anvi gouvernman ki a fasilit pour nou fer sa bann rev be what we want to be. Nou pa anvi ki nou ganny trete konman etranze oubyen sitwayen dezyenm klas dan nou prop pei. E kot bokou nou bezwen al travay dan en lot pei kot nou ganny plis respe. Nou anvi travay dan nou pei e ede dan son devlopman. Dan lakour, se la ki nou kapab konmans aprann ki savedir lavi, respe avek valer. Se la ki nou konmans fer fas avek bann defi lavi e nou ganny gide ki mannyer pour deal avek sa bann keksoz. Ler nou zenn, nou war ki gouvernman ozordi pe fer pake tapaz lo sa zafer respe ek valer pour mwan, valer pour li, valer pour sa lot. Fer nou demande kote ki nou'n al mal. Valer ek respe, se nou paran ek nou bann teachers sipoze pas avek nou. Me la ozordi, gouvernman pe fer en bann progranm ki pe kout nou pei en pti fortin e ki pour bokou nou, i pa fer sans. Akoz sa ki zot in perdi pa pou fasil regannyen. A sak moman ki en eleksyon i aprose, gouvernman i vin ek tou kalite riz pour anbet lazenes. Zenn ki tonm dan sa pyez, par ler ou tann li pe dir, "Granmersi Prezidan oubyen gouvernman ki'n fer li ariv la." Oubyen, ki'n fer li reisi dan lavi. Me ou sa zenn, si ou ti napa abilite, si ou pa ti fer serten sakrifis, ou pa ti pou reisi? Ou fanmir si pa ti siport ou, ou pa ti pou reisi? Se pa sa Prezidan ouswa Minis Ledikasyon ki ti aprann ou. Se ou ki dedye ou letan. Partou dan pei ozordi, bann first time voters, zot ganny envite bann pti parti, bann pti dezennen, ganny ofer tou kalite keksoz. Konman en zenn, mon deplor sa bann aktivite ki Parti Lepep pe fer tou le wikenn, kot bann zenn pe ganny anbete avek selman lanmizman, lalkol pe ganny servi an bonnavini. Mon deplor sa presyon ek lafreyer ki gouvernman pe met lo zenn atraver sa bann aktivite. Les nou lib pour nou swazir sa ki nou war i bon pour nou. Mon kontan vwar bann zenn ki ozordi in reisi dan lavi, bann ki pe fer biznes, bann ki'n pran bann plas responsab dan nou pei. Fantastik. Me lo lot kote sa sikse, nou annan bokou nou bann zenn ki zot lavenir pe fini dan bann move keksoz. Sa fleo drog ek prostitisyon in ravaz bokou e fer ki ozordi nou annan en bon poursantaz nou lafors travay ki'n perdi. Zot pa pou kapab pran larelev demen, me plito zot pou vin depandan lo sistenm welfare. Mon sipliy zot pour pa les zot tonm dan sa bann sitiasyon, e bann ki'n deza ladan, i pa zanmen tro tar pour fer en gro zefor pour redrese. Annou montre nou bann dimoun aze ki lazenes Seselwa i for e i annan abilite pour nou anmenn pei devan. Mon osi lans en lapel byen for avek gouvernman. Silvouple, fer en pti pe plis zefor pour elimin sa fleo drog, silvouple. Aret servi sistenm de pwa de mezir. Ozordi nou vwar ki sa ki trafik kanabis i ganny lavi prizon. Sa ki anmenn eroin, i ankor annan son sans pour kontinyen fer lazenes vin zonbi. In ler pour zot aret enterfer dan zafer lapolis avek NDEA. Les lotorite konsernen fer son louvraz. Lazenes Seselwa i annan bann bon talan. Se sa ki nou bezwen devlope. Nou bezwen rantre dan bann aktivite ki anmenn benefis pozitiv pour nou ek nou pei. Nou bezwen pran par dan devlopman nou pei. Ler nou vwar bokou pe travay dan bann departman teknolozi, nou osi devret rantre dan bann lezot landrwa ki pou ed nou pei, tel ki dan lenerzi renouvlab, dan lendistri lapes ek finansyer. Nou bann zenn i annan sa bann potansyel. Zis met divan anba lezel. Alor, mon lans en lapel avek tou zenn pour zot aret per e vin devan. Tir sa lafreyer dan zot. Zot osi zot kapab vin bann fitir dirizan dan nou pei. Nou pei bezwen, e in ler pour zot debout konman bann zenn lib e ki pa les okenn parti politik kontrol zot lavi. Mwan konman en zenn ki'n ganny sans form mon fanmir, mon pe debout for lo mon de lipye, san ki mon depan lo okenn politisyen pour mon viv, e san ki mon bezwen tonm azenou devan sa gouvernman pour mon ganny sa ki mon bezwen. Ozordi, mon debout devan zot avek lafyerte pour sa ki mon'n reisi. E mon pe lans lapel avek lezot zenn pour fer parey. Zot kapab fer li. Mon konsey pour zot bann zenn SNP Sesel ozordi, bouze, akoz demen kapab en pti pe tro tar. Sesel i pour nou, e se lo later Sesel ki nou bezwen grandi e prospere. Mersi.